See me see wahala, Kiriku don come again. See me see palava, Kiriku don show again. Small motor big engine, Kiriku na very very sharp guy. Small boy, come here. Who does that? E get my sister wey I wan make you help me call inside. Huh? Your sister stay for here. Ah, that fair auntie, na my sister na. E dey inside here. Make you help me call am, eh? Hold this one, make you use am help me call am. Obìnrin. Small boy. See wahala, Kiriku don come again. See me see palava, Kiriku don show again. Small motor big engine, Kiriku na. Wow. Ha! Anything for your boy. Small boy, something dey. But I wan make you help me call that auntie. Eh? That fair one. But your sister dey house now. See, help me call am. I wan make e be surprise for am. Eh? Who does that? You dey go call am, abi? Yes. Correct guy. For body. Come, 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 come. Who does that? I dey look for you since. But wetin? Ah, you no give me small money. How much you wan give me? You tell me now. I wan make you help me call that my sister. Eh? Na 1K you give me. 1K. 1K no be problem now. As far as you go call am for me, who does that? Okay, wait. I wan wash reach one place. I wan buy something. I'll come back. If I come back, I'll call your sister before I go house. Eh. Yes. Okay. I go there dey wait for you then. Hey! You be mumu. Small motor big engine. Kiriku na very very sharp guy. Make you no underrate am. Bros. Kiriku, how far? Hey! You no get strength. Tell your junior brother. Make I go call am, sit down, come for you. Kiriku, which one be junior brother? No be wetin we talk now, Kiriku. You say that girl na your junior sister. Yes. This one na your junior brother. Me, I no get strength. Tell your junior brother, make go call your junior sister. Me, I no get strength. But Kiriku, no be. Abeg. Come on, na you dey do am. Oya, come on. Today we go do family meeting. You understand? Na him dey come deceive our sister. You say be senior brother. You say be senior brother. Come on, this man also.